Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 4 siq bala 14 nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, Muiq ngar-a, Daqvir Saqkmq-or laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui guipaq-aer ghae-eu tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 35 yawzaq 3-awr nae 10-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ghaq juq-eu aqlaf hawr-eu yarlar-euq pawqtsuif-anr ghaq biflanq naeq-awq. Nuima ghaq baqluf-eu tsawrhaq deuq-anr ghaq byaev maqbyaev-aer maqguv ni jawr-awq. Nawmaf-anr kakhof naeq-awr, muir-eu deuq-anr khaeq-eu gharduq Miqyaer oeluf mae laer aernaeq-awq. Myavbaef mawrnya lar-awr, naqbawq gaqnya lar taef-a. Kuirshir garnyae nyae nya lar-awr, aqdzawq laqkhaq caer-eu dawq ngaeq-awr gur taef-a. Kovkavni ghae-eu karshuif daeyar-anr lawrbaq yoerle taef-a. Lanr duidui-eu karshuif daeyar lan pyeuf-ir-awr, guicor ni ghae-eu mirkhanq lawrgawv yoerle taef-a. Bawrtsanq aqkuiq deuq jawr-eu diqsuir-anr artof hawr-eu hurseu daeflar taef-a. Muiq-eu shawr-eu garjawq laer kur-eu garjawq tiq kanr khoergar danrlar taef-a. Iqbaxzaq deuq garjawq khoerkanr maqcan-aer, dawrga deuq khoergar garbanq maqbanq-a. Arlaq jaqshir deuq khoergar maqjawr-aer, haiq-eu jeqzaq khoergar maqcan tsaev-a. Sanqpaq Miqyaer nae kakhof naeq-eu tsawrhaq deuq irkanr ghofler-eu garma mae. Aqyawfmaf laqkhaq caer-eu cardawq car-awr gurgur-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr laqkhaq tiq caer lekeuv taef-a. Aqyawfmaf mqmaq maqbyav zarzir laqkhaq caer-awr, noeqshaq noeqzanq-eu jeq hawr-eu myavbir dov-eu jeq-anr mqmaq maqbyav zarzir buq-ir law-ir taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. David Saqkmq-anr noeqkeuv-eu guiqlanq shar-eu lafkhoer, yawmuiq sharnoeq-eu, daq coer-eu hawr-eu, nafdui dui-eu irnmq nargawr anr-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq jan-eu jeq-anr tafler-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. David yawdaef daef yaf-euq 74 khof lafkhoer, aqyawf nan yawf luv-eu lav-eu gharduq khawf, shaqdui dui-aer daef yaf-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq myavpyawq shiqdeuq ni taq-awr, 23000 naqliq dzaeqni, yir yawq-anr aqcawq-anr yawf ngaef-aer cawba naeq-eu uqtaf, cawv-ir luf-eu zaqguq deuq-anr ghaq bif-eu mae. David-aq, aqyawf gharduq guiqlanq shar ngae, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 35 yawzaq 3-anr nae 10-anr gui-eu gharduq tserdov yaf-euq mae. Ghaq juq-eu aqlaf hawr-eu yarlar-euq pawqtsuif-anr ghaq biflanq naeq-awq. Nuima ghaq baqluf-eu tsawrhaq deuq-anr ghaq byaev maqbyaev-aer maqguv ni jawr-awq. Nawmaf-anr kakhof naeq-awr, muir-eu deuq-anr khaeq-eu gharduq Miqyaer oeluf mae laer aernaeq-awq. Kuirshir garnyae nyae nya lar-awr, aqdzawq laqkhaq caer-eu dawq ngaeq-awr gur taef-a. Kovkavni ghae-eu karshuif daeyar-anr lawrbaq yoerle taef-a. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqcawq mirkhanq-anr binyaef ghae ngae bifnaeq-eu sarjax dawq heu-aq, Kali-anr jan-awr aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq jawrgar Kali ghofpov le gar aqdui-anr parbi noeqmawr laf-euq mae. David yawdaef daef yaf-euq arsaq saq-eu jawr-anr, aqyawf jawrgar dawqdae gha le-euq tsawrhaq deuq-anr, aqyawf-euq yufzar dawqpae ciqceuq taq-euq Yeqsur-euq aqba baqmaf-anr toeqcae maeqnaeq-awr, aqyawf ghawqmyanr maqghae-aer ngaq-anr sheuqlaf le mae laer aernaeq-euq mae. Khoer-aq, Yeqsur Kali nae aqyawf-euq zaq dawqtawvluf-anr biftaq yaf-euq noeqtmq duq mae. Khoer baqdanae, aqdui aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu dawq ngaeq-awr jaceuq-eu ma. Zanqler paq-aer ghae-eu dawq yurlef-eu ma. Yawshaef khanqsaer byan-eu cardawq car-eu ma. Sanqpaq-euq zanqler paq-aer ghae-eu dawq, Yeqsur tiqpov par oeluf mae. Kali mirnan shir-awr iqnan ghofle luf-eu lof-aer daef-awq. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngaq-euq garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kakhaw, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw maqpaw maqir ni, dawrcoeni canr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr, yacanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngaq-euq garma-anr yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw maqpaw-aer maqir